السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين. أما بعد. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, para bini seppo, para tokoh agama dan tokoh masyarakat sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi tor abdhina ana'zimi, kong-langkong guru mulia kita, Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Abdul Azim Muhammad Fathullah, sè ampon lastarè aparèng al-irsyadat wat taujihat dâ' bhâdhân kaulâ ajunan, malar moghâ beliau terros sehat, lanjhâng omor, kaulâ ajunan malar moghâ kèngènga barokana. Sè molja segenap sesepuh Jhârângè sè hadir, Kiai Haji Fauzan, Al Ustadz Khairuddin, Kiai Abdul Mughni, Al Ustadz Syamsul Arifin, Al Ustadz Domiri, Al Ustadz Wahyudi, Kiai Abdul Munir, wa man ma'ahum minal asatidz, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya Bapak Wakil Bupati Kabupaten Sampang, yang mulia Bapak Haji Abdullah Hidayat, beserta segenap forum koordinator pimpinan Kecamatan Jhârângè. Jhughânan sè abdhina hormati Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka Haul Akbar yang kesembilan. Jhughânan sè abdhina hormati sadhâjâ warga è Dhisa Jhârângè bân sekitarèpon sè hadir rahimakumullah. Para rabu, bâdâ sèttong kalakowan sè kapra èkalako sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilâ ampon memasuki Id. Ka'dinto dhâri Sayyidina Jabir bin Abdullah bercerita, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto, "Idza kana yaumul Id, khalafat tariqah." Rawahul Bukhari. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto bilâ ampon asolat Id, ka'dinto pasti jalannya membedai dari jalan pertama. Dhâddhi Nabi mèyos asolat ka'dinto berangkat dhâri dâjâ, palèmana ka lao'. Bânnè ka dâjâ polè. Dhâddhi mengambil jalan memutar. Ada apa itu? Ca'èpon Asy-Syaikh Ibnu Hajar Al-Asqalani è dâlem kitab Fathul Bari, ka'dinto ca'èpon, beliau mengambil jalan berbeda itu liyazura aqaribahul ahya wal amwat. Sopajâ bisa acabis kalabâlânna Kanjeng Nabi sè ghi' odi' bân sè ampon sobung omor. Maka tradisi nyekkar ka asta, Acabis ka asta salastarèna solat Id. Tradisi haul sè samangkèn èkalako kaulâ ajunan ka'dinto adalah bukan tradisi baru, tapi memang ada sejak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun format acaranya berbeda, tidak sama seperti saat ini. Mengapa demikian, para bapak, para ibu? Kaulâ ajunan ka'dinto faham bahwa antara orang yang hidup dan orang yang sudah wafat itu ada persamaan, ada sisi perbedaan. Persamaan apa napa? Tong. Compo' orèng sè odi' bân sobung omor, ka'dinto bâdâ sisi persamaanna. Mènabi acabis ka sè ghi' bâdâ omor, ngolok salam. Ka sè sobung omor, padâ ngolok salam. Mènabi ajunan acabis ka la-bhâlâ sè ghi' bâdâ omor, senneng mon èlè-ollèyaghi, padâ makè sè sobung omor mon èlè-ollèyaghi. Lerres ghi? Sampèyan ma' ngoca', "Anapa ma' bâdâ ziarah kobhur, jhâ' ghulâ la ngèrèm ghânjhârân?" He, makè la jhâmanna COD, jhâ' pas kèrèm ètto. Ghânjhârân jangan bayar di tempat. Kalau ingin memberikan sesuatu, antarkan, jangan dikirimkan. Fenomena kekinian mangkèn ka'dinto bânnya' virtual, online. Betul, online. Ponapa online? Jual beli online. Sekolah online. Ghu-lagghu tako', ghulâ pas bâs talambâs, barokah online. Kawin online. Bahaya nèka dâ' budi nèka. Èngghi napa bhunten? Gara-gara teknologi smartphone, telepon pintar, semua kegiatan kita itu dihandle oleh smartphone ini. Kaulâ bân sampèyan lambâ' mènabi transfer, mangkat entar ka bank, mangkèn bâdâ SMS banking. Tat, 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 marè. Tat, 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 marè. Online, terapas pèssè satèya. Terapas. Betul? Otang sampèyan ta' osa dari rumah ke rumah, mangkèn. Ta' osa. Bânnya' penawaran otang mangkèn. Tanpa jaminan. Alhamdulillah. Telkè. Pes-tompes dâ' di kawasan. Gara-gara mudah mangkèn. Kabbhi mudah. Mon lambâ' kaulâ bân sampèyan, mènabi lastarè solat Id, kaulâ bân sampèyan kan acabis, kan? Oh, bânnè ngangghuy sepeda, bânnè ngangghuy mobil. Adârâ. Mangkana mon adhâ'âr nyamana tho', jhâ' la lapar. Jhâu adârâ. Mangkèn bhunten. Saya atas nama keluarga besar Muhammad Musleh Adnan mengucapkan selamat Hari Raya Idul Adha atau Idul Fitri 1443 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Terkirim ke semua kontak. Alhamdulillah, mattowana èkèrèmè sakalè. Mattowana iyâ padâ gaul kèya. Pas ngoca' kèya, "Kami juga mohon maaf lahir dan batin." Online. Lerres, ghi? Online. Mangkana kaulâ mèkkèr, lho. Kenapa dulu kalau mau melamar itu dalam kitab-kitab, ya, kitab-kitab turos, ya, kutub-kutub turos. Kaulâ bân sampèyan mon alamar rèng binè' kan soro abâs langsung. Jangan online-onlinean. Betul? Kenapa? Karena mangkèn, mohon maaf, gara-gara online bânnya' sè palsu. Raddhin. San èntarè, adâ' ma' ngarè. Betul kan? Tertipu loh kita. Kè'-lakè'an, masya Allah, foto profil Facebook. Bâdâ mobil Alphard. Eh, ternyata mobil parkir. Tipu-tipu. Betul, Pak Wakbuk. Tipu-tipu. Coba, kaulâ bân sampèyan lambâ' neng Kutubit Turos itu ternyata sanggup menembus zaman berapa ratus tahun ke depan, coba. Anapa lambâ' ma' èsoro abâs mowa bân tanang, ayo? Kaulâ lambâ' nèka mèkkèr, arapa ma' mowa bân tanang? Oh, iya, karena mowa bân dua telapak tangan bukan aurat, jadi boleh dilihat. Kaulâ sederhana pemikiran. Mangkèn nèka ghulâ obâ pèkkèran, "Ya Allah, ma' sampè' tembus ka taon 2022," can ghulâ. Apa? Karena bânnya' orèng binè' mangkèn mowa bân tanang ta' padâ. Lah, coba. Ghulâ nèka bânta, ghulâ ta' bânta, anu, nyata gitu loh. Can rèng compo'. Teppa' ka rèng binè' sèyang malem. Mowana sèyang, tanang pagghun malem. Maaf, maaf, Bu, maaf. Ini berbicara kekinian, Bu. Iya, iya, asli ya, nggih. Asli, asli. Pon. Lah, sekarang, Bapak, Ibu, mengapa pas èghâbâyyaghi bâdâ enga' dinto sampè' bâdâ haul kesekian? Kenapa? Sampè' bâdâ-bâdâ enga'? Karena kegiatan kabhâghusân ka'dinto mènabi ta' èghâbâyyaghi bâdâ, sulit loh untuk melakukan kebaikan. Betul? Saya kasih contoh saja, ndak usah ruwet-ruwet. Orèng maos Al-Qur'an ini adalah ibadah terbaik dari umat Nabi Muhammad. "Afdalu ibadati ummati tilawatul Qur'an." Sudah, selesai. Tapè mangkèn kaangghuy bisa maca Al-Qur'an, malarat. Èghâbâyyaghi mangkèn, betul? Ghâbâyyaghi napa? Bâdâ. Napa bâdâna? Mangkèn bâdâ bentuk mangkèn grup-grup WA, one day one juz. Satu hari satu juz. Èghâbâyyaghi khotmil Qur'an è pong-kampong, pas maca Qur'an mujazza. Qur'an satu juz, satu juz, satu juz, satu juz. Anapa? Malè maca Qur'an. Itu pun binè pas jujur kabbhi. Ghi' bâdâ sè lo' jujur. Buktèna napa? Kancana ètotop Qur'anna, noro' ètotop kèya. Padahal ghi' ta' marè, rowa. Betul? Kaulâ lambâ', lambâ'. Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili, seorang tokoh sufi luar biasa, wali kutub fi zamani, ka'dinto para rabu adhâbu, "Kebaikan di akhir zaman itu tolong jangan ditutup-tutupi. Silahkan disyiarkan." Kenapa? Karena kejelekan, kebatilan, kemungkaran di akhir zaman sudah tidak ditutup-tutupi. Dhâddhi, mèyan nèka syiar mangkèn, bâdâ haul sekian, ini syiar, parajâ mon parlo. Mon parlo bâdâ iri-iriran dâri dâjâ, ghuru. Jhâ' la ngakowi napa sanèka. Jhâ' la oncor, jhâ' napa. Pokok rajâ. Anapa? Karena maksiat mangkèn rajâ kèya ampon disiarkan, betul? Apa èngghi? Dhu jhâ' zina mangkèn èrekam. Ini jhâ' mèyan jhâ' tao sao ma' ta' tao. Jhâ' rèng abâ' ta' nyongngo'a, èkèrèmè kadhâng. Ya sudah, ndak usah munafik sudah. Betul kan? Iyâ, malè ta' dhâbuna Rabi'ah Al-Adawiyah lambâ', "Istighfaruna yahtaju ila istighfarin akhar." Istighfar kita itu masih membutuhkan istighfar yang lain. Kenapa? Maca astaghfirullah kèng atèna ta' ngako jhâ' abâ' rajâ dhusa. Al-i'tiraf sè kapentèng napa? Ngakonè jhâ' abâ' rajâ dhusa. Sudahlah, enga' mangkèn, enga' nèka. Mangkèn nyang ghulâ mangkèn sampèyan, maaf ghi. Mangkèn nèka bâdâ sombhângan. Adaftar ka panitia. Ghulâ nyombhâng 30 juta. Sènga' jhâ' sebbhut nyama ghulâ. Hamba Allah. Ndak usah. Si Muhtar dâ' iyâ la. Si Muhtar 30 juta dâ'. Anapa? Malè tèro bân orèng. Coba, bagaimana mesranya Sayyidina Abu Bakar dengan Sayyidina Umar, jung-ejjungan jhâ'-rajâ'ân sombhângnga. Ndak salah itu. Empèyan sedekah dan ta' ikhlas ya kènè', Pak. Kènè' ada ta' ikhlas. 5.000. 10, ya ikhlas. Tèngghâl torè, pon. 10 juta makè ta' ikhlas. Lèkas marè masjid. Empèyan 100 juta ta' ikhlas. Ayo, tèmbhâng 1.000 ikhlas. Bilâ sè marè, ya? Loh, maaf. Ikhlas itu urusan Allah, loh, Pak. Ndak bisa ditebak-tebak, loh. Nabi Muhammad pernah ditanyakan oleh seseorang, "Apa ikhlas itu?" "Sebentar, saya ndak tahu. Saya mau tanya sama malaikat Jibril." "Apa ikhlas itu, malaikat Jibril?" "Mohon maaf, saya ndak tahu. Saya mau tanya kepada Allah." Tapi apa jawaban Allah? "Ikhlas itu adalah rahasiaku yang aku titipkan dalam hati hamba pilihanku." Mara, ètemmo è dimma jârèya. Yâ, la rahasiaku. Sapa sè tao, ayo? Hah? Sampè' bâdâ, maaf, bâdâ conto luar biasa. Mengapa Qul huwallahu ahad itu dinamakan surat Ikhlas? Karena ayatnya sama sekali tidak ada kalimat ikhlas. Qul huwallahu ahad. Ada dimma bâdâ ikhlas, ah? Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Karena tidak menyebut ikhlas, pas nyamaè Suratul Ikhlas. Tapi ketika kalimatnya bâdâ ikhlas, ta' nyamaè surat Ikhlas, justru Al-Bayyinah. "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Bânnè surat Ikhlas, Al-Bayyinah. Dhâddhi mon orèng mon ngoca' pas ikhlas, ta' ikhlas. Maso' akal. Maso' akal. Sampèyan abhâjângan nanti khoso'. Bilâ. Betul? Sudah abhâjâng la ta' osa kèr-pèkkèr. La mayu col bâdân. Lah, padâ bân orèng jhârengngè nèka para rabu. Bilâ bâdâ lembaga pendidikan ka'dinto la dâpa' ampon. Sekarang ujian, sè pènter noro', sè bhudhu noro', sè pènter ollè reward, penghargaan, bintang pelajar, bintang kelas. Sè bhudhu, sè penting ongghâ kelas. Duh, makèr-mèkkèr. Ocol bâdân. Ocol bâdân. Kaulâ andi' dalil, kaulâ ta' bâi-ghâbâyâ. Ka'dinto kètabbhâ ulama Indonesia, walina Allah. È kamma? Kedingding nè. Kè Asrori. Andi' kètab asmana Al-Muntakhabat fi Rabitatil Qalbiyah wa Silatir Ruhiyah. Dalam kitab itu ditafsiri ayat, "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Sesungguhnya Allah itu membeli dari orang yang beriman tubuhnya, hartanya, jika memang dikeluarkan untuk Allah, akan dibeli dengan sorga. Di situ, kata ulama, dhâbuna Kè Asrori, di situ ada kabar baik, al-bisyarah bi adamir raddi bil aib, li'annal mushtariya alimun bihi. Sesuatu yang kurang-kurang, kalau kita berikan kepada Allah, korang ikhlas, korang khoso', tidak akan ditolak oleh Allah, tetap èbelliyâ sowarghâ. Anapa? Li'annal mushtariya, karena Allah yang membeli, alimun bihi, sudah tahu kalau pekerjaannya manusia tidak ada yang sempurna. Mangkana jhâ' bhâk-tebbhâghân. Jhâ' bhâk-tebbhâghân lakona orèng. Padâ ta' ètemmo è ajunanna Allah. Sampèyan pas ngoca' lebbi baik, lebbi baik kamma jhâ' sampè' mangkèn ghi' ta' pengumuman. Lerres napa bhunten? Adâ' ghi' ta' pengumuman. Maaf, Pak, Bu, menjadi orang baik itu baik. Berusaha baik itu baik. Yang tidak baik itu apa? Merasa lebih baik. Yang dilarang itu merasa lebih baik. Kalau berusaha baik, baik. Menjadi orang baik, baik. Tapi merasa lebih baik, tidak baik. "Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu bimanittaqa." Jangan kau sok suci, jangan kau sok suci. "Huwa a'lamu bimanittaqa." Hanya Allah yang tahu siapa yang takut kepada Allah. At-taqwa hahuna, takut pada Allah ada di dada, ada di dalam ini, bukan di baju. Makanya jangan saling tuduh kepada orang. Menuduh orang, coba. Jari-jari kita yang ditunjukkan kepada orang hanya satu, tapi tiga jari-jari menuju kepada kita. Arèya. Panitia nèka mangkèn èsala'aghi, to. Sala la nyombhâng ta' nyombhâng, sampèyan. Ghi' sala, ghi' korang rèya, ghi' korang rèya, pas ghi' ètonjhu' malolo. Aro ta' ghenna, aro ta' ghenna. Kèngaè, aro ta' ghenna, sè ta' ghenna, ghi' nèng sèttong ta' ghenna. Abâ' sè nonjhu' tello kalè lebbi ta' ghenna, rèya. Masa mah dâ' iyâ, aro ta' ghenna. Kan stroke jârèya. Paham, ghi? Kaulâ cè' bhungana mangkèn nèka. Kèyaè bâdâ, pejabat bâdâ. Pejabat nèka bân kèyaè tarètan kembhâr. Kembhâr. Bâ, sèra sè adhâbu? Imam Ghazali, kaulâ ta' co-ngoco. Ad-dinu wal mulku tau'aman. Agama dan kekuasaan itu dua saudara. Ad-dinu aslun, Agama itu adalah pondasi, wal mulku, Pak Wabup nèka harisun, yang menjaga. Mangkana Kè Wahab Hasbullah lambâ' pernah èteggur. Èteggur pasèra? Èteggur tarètanna. "Torèna sampèyan jhâ' ro'-noro'an politik. La morok bhâi pesantren." Apa kata Kè Wahab Hasbullah? Sèra sè acarètanè? Gus Mus. Gus Yus, Gus Yus, Jember. As-Siddiq Kasa. Darussalam. Ma' tao, jhâ' tatangghâna ghulâ. Ghulâ kan rèng Jember. Teppa' di laonna compo' ghulâ. Ah, beliau bilang, cerita itu, "Torèna sampèyan jhâ' ro'-noro' politik, sampèyan morok bhâi pesantren." Apa kata Kè Wahab Hasbullah? "Bâ'na rè bisa morok è pondhuk karena barokana politik. Mon jhâ' ta' kèng barokana politik, politik rè kiyos, rosak, bâ'na ta' kèra bisa morok." Enga' mangkèn, anapa ma' tennang? Ya, jhâ' rèng la kerja sama, pejabat bâdâ, polisina bâdâ, tentarana bâdâ. Ya, ada apa mayu ko'-roko'an. Paham, ghi? Dhâddhi, mon bâ' orèng antipati kepada politik, salah. Ghân bhuto KTP berarti la bhuto politik. Si Mukhtar. Bisa dhâddhi pejabat. Monggo, kerja sama, ya, bâ' dhâddhi mangkèn, nè. Nyaman. Lerres, ghi? Sudah selesai. Kol berapa lah? Ya, jhâ' lem-malem. Abang kita, iyâ, jhâ' rèng kèya ghun arassa sakejjhâ', ya. Ya, mon ghun ngèdingngaghi. Tanya ka siapa, entah. 10 juta ma' kita. Torè, malè ta' cocok cè' modhâna. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Nah, mangkèn nèka, kaulâ bân sampèyan èpahaol, haol, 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 haol nèka. Kaulâ nèngghu. Nèka manfaatta cè' rajâna. Gara-gara apolong malem mangkèn. Nèka bâdâ sè ta' onèng ka majhâdhin, bâ tao. Nèka mon ta' èpapolong, ka majhâdhin kana ta' tao, kembhânna kana ta' tao. Nèka mon ètorot na'-kana' dhân-ngodâdhân, nyaman bapa'na kadhâng ta' tao ka aslina jâ. Sapa nyaman bâ'na? Pak Baihaqi. Aslina tao. Apa mon lambâ' hafal, eppa'na nèka andi' tarètan bârâmpa, embu' andi' tarètan bârâmpa, embhâna sapa nyamana. Begitu. Itu memang anjuran Rasulullah, lho. Pakonan, lho. "Ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum." Mara bân ajhâr nasab. Bânnè kaangghuy dibanggakan, ajhâr nasab. Malè bân bisa nyambhung tali silaturahim. Mon tadâ' long-polongan nèka kamma, Pak? Ghulâ pas entar ka kanto. Mon ta' èonjhâng, todus, yâ. Yâ, ghulâ rèng kamar. Tapè mangkèn kaangghuy. Gara-gara kan, alhamdulillah, ghulâ bisa tapangghi bân beliau-beliau. Bisa acabis ka Ki Abdul Azim. Alhamdulillah, dhâr barokah. Ah, mèlo barokah, nè. Imam Ghazali, ghuru sabah, maaf, Ki. Imam Ghazali, ghuru sabah dhâddhi Imam Ghazali. Pas tarètanna ghuru dhâddhi Ahmad Al-Ghazali, Muhammad, bukan Ahmad Muhammad. Padâ Al-Ghazali nèka, yâ. Sèttong ka'dinto dhâddhi tokoh nèng Universitas An-Nizamiyah, sèttong ka'dinto ghi' dhâddhi Imam Ghazali, kok. Gara-gara abana nèka peduli terhadap Buktèna napa? Kancana ètotop, ora, noro' ètotop, yâ. Malar moghâ ana' ghulâ dhâr alèma padâ bân kassa'. Harapan. Karena mon sè nyama rèng towa panèka, siapa orang tua yang hebat? Dengarkan, siapa orang tua yang hebat? Bilamana prestasinya dikalahkan oleh anaknya. Itu orang tua hebat. Siapa guru yang hebat? Bilamana prestasinya dikalahkan oleh muridnya. Kenapa? Karena dengan dikalahkan oleh muridnya, muridnya sukses. Bân adâ' carètana ghuru nèka cermet bân peggel èrè ka morèd, adâ'. Rèng towa adâ' carètana peggel èrè ka ana'. Pak Wabup nèka mangkèn panèka siapa yang sukses? Orang tuanya. Pak Wabup belum. Bilâ sè ètemmowa? Ghu-lagghu mon ta' wafat. Musleh di sini kèya. Siapa yang sukses? Ayah ibunya Musleh. Bâh, Musleh dhibi'. Ètemmo ghu-lagghu mon matè, buru ètemmo. Ana'na jhâ' dâ' remma, jhâ' dâ' remma. Kan begitu. Lah, sampèyan nèka mangkèn malè bhung-nyambhung rohani, pola mè' pottrana dhâddhi orèng saè. Terutama bu-ibu, empèyan nèka patapana ana', jhâ' bhântaan bân-sorombân. Seller-mellerna ana' sampèyan kodhu memberikan harapan baik. Sami sareng ghâruwa, Syekh Abdurrahman As-Sudais ghâruwa. Imam besar di Masjidil Haram. Abdurrahman Sudais ghi' kènè' nèka meller, ko'. Meller, ya. Embu'en nèka can atana' polana bâdâ tamoy. Ummi nèka atana' polana bâdâ tamoy. Lah nèka Abdurrahman As-Sudais kecil nèka wah ngala' abu. Ngala' beliker, beddhi, paèn temmaghin ka pasar. Apa kata ibunya? "Duh, Ummi sè atana' la ghellâ' gara-gara bâdâ tamoy. Ya tamoy sè la dâteng bi' bâ'na èantemmen dâri beddhi. Ya la dinana' kassa main-main. Bi' Ummi du'aaghiyâ bâ'na malar moghâ dhâddhiyâ imam è Masjidil Haram." Coba. Coba sampèyan, rèng jhernge. Mon ta' ngoca', ta' mbâbellâ bi' engko' ndâ' inem, bân. Satana' molaè ghellâ'. Ta' la-bellâ dâ'ina. Ghu-lagghu' pas tabra'an bellâ ongghu dâ'ina. Mangkana sampèyan, ini, al-bala, ini harga. Innal bala muwakkalun bil mantiq. Bânnya' musibah gara-gara bânta. Ngastètè. Makè sampèyan mowaban dua telapak tangan. Kepepet, ah. Sènga' jhâ' bântan ponapa. Dhigghâl, Ghustè, makè ta' andi' ana' ngakassa'. Bo, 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 bo. Matè nèka, Pak. Ampon. Du'a sampèyan nèka lebbi mustajab dâri wali kutub. Du'a walid li waladihi ka du'ain nabi li ummatihi. Doanya orang tua untuk anaknya itu mustajab, padâ bân mustajab du'a Nabi untuk umatnya. Hati-hati. Makè budhu jhâ' pading-duding malolo. Makè budhu gendheng. Malem. Masa mau neng Bintang Pelajar, bân ma' Bintang Kejora. Kèrèkan Lesti ngara. Berbicara kekinian. Budhuwân. Mon bahanan bang ngoca', "Manggi bâ'en." Pon, pon, pon jhâ' ngoca'an sanèka. Ampon dhigghâl. Ghânèka pottrana sampèyan kabbhi. Pondhut manfaat ghu-lagghu'. Pagghun bâdâ manfaat. Sadhu-budhu ana' torè rako', torè du'aaghin. Insyaallah ada harapan. Ada harapan. Terutama bu-ibu ka'dinto, pokoknya mustajab, malè mustajab sampèyan. Terro andi' ana' bhâghus sampèyan. Ongghuwân. Ghulâ toman ngèdhing kabhâr, lakukan tello' sot. Salat, shalawat, shadaqah. Pamadhurâ, salat, shalawat, salabat. Salat, shalawat, salabat. Salat, shalawat, shadaqah. Pamadhurâ, salabat. Bâdâ dalil rèya. Asolat mèyan bâteppa'. Ya sudah, ta' osa tao ka dalil la. Tao kabbhi nèka pon. Shalawat, sampèyan mon lebur maos shalawat, pottrana bhâkal dhâddhi rèng molja. Wa barakatu mulazamati shalah wa salam ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam talhaqu bil waladi wa bi waladil waladi. Barokahnya melazimi atau istiqomah membaca sholawat atas Nabi itu akan bertemu, dikucurkan, èsèlènaghin ka ana' bân ka kompoyya. Mon lebur maos sholawat, insyaallah pottrana, mon ta' pottrana, kompoyya. Sampèyan nèka, sampèyan nèka kabbhi sè hadir, mon lebur maca sholawat, ghu-lagghu' insyaallah ka sowarghâ ghâmpangan. Anapa? Andi' rèng dâlem. Bâdâ rèng dâlem. Rèng jhârengngè ghu-lagghu' pas ètanya'aghi. Ma' rombongan rèya, can malaèkat. Maso' sowarghâ malaèkat. Sapa nyoro? Nabi Muhammad. Ya tao mon dâ' iyâ. Mandhâr maso'a kabbhi. Kèng amènto ta' cokop, pabânnya' maca sholawat. Pabânnya'. Apa polè pas sampè' 1000, Bu? Cèpon mon 1000 kènto, lam yamut hatta yara maq'adahu fil jannah. Ta' kèra matè sampè' peddhâng ka sowarghâna. Dhâddhi ghu-lagghu' sala naza', peddhâng ka sowarghâ. Coba, orèng ècabut nyabâ nèka sakè'. Tapè anapa ma' mèsem? Lah ghânèka, karena peddhâng ka sowarghâna, berarti memang betul perasaan merubah keadaan. Perasaan merubah keadaan. Mangkèn la 11.30. Perasaan merubah keadaan. Empèyan malolo rasa bâri', abâ sajjhâm, ah. Perasaan merubah keadaan. Dhâddhi makè sakè' ta' èkaressa. Paham napa bhunten? Nah, anèka para rabu. Ghu'-lagghu' jhâ' pon sapanèka. Salawat. Pokoknya, maca 1000. Ya ngala' sè dâ' pandâ' jhâjhâng-lanjhâng. Sallallahu ala Muhammad. Napa Allahumma sholli ala Muhammad. La baca 1000. Ghu'-lagghu' ètajâ' nyabâna. Insyaallah, saè. Bân kèngèng. Jasadun, pong-pong haul mangkèn. Jasadun tamakkana hubbu Ahmada fi qalbihi, tallahi annal arda la tablihi. Tubuh yang dalam hatinya ada cinta kepada Nabi Muhammad, gara-gara lebur maca sholawat, pas atèna cinta kepada Nabi Muhammad. Tallahi, demi Allah, annal arda la tablihi, bumi tidak akan sanggup untuk menghancurkan tubuh itu dalam kubur. Jhâ' kopa'è baca. Jhâ' pon Habib Lutfi Pekalongan, dâri manyang, pabânnya' maca sholawat, makè ta' hafal Qur'an, bhâdhânna buto. Kan sè buto bhâdhân bâdâ empa'. Tong, orèng sè hafal Al-Qur'an, malarat pon, seppo la. Jhâ' maca Yasin la lèng-lèng-lèng, bâgi ngapallaghi. Nomor dua, jhâ' pon mati di medan peperangan. Indonesia ada perang, mon demo, iyâ. Wis, lambu la adâ' kèya rèya. Nomor tello', napa? Orèng sè lebur adzan nèng è masjid. Itu orang-orang tertentu. Nèka sè nyaman nomor empa'. Rèng binè' bisa. Napa? Palebur maos shalawat. Bânnè kon shalawat malolo, Bu. Tambâi salabat. Palebur sedekah ka parjuwanganna ulama, masjid, musholla, madrasah, pesantren, sedekah sampèyan. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha wa yukarrimahum wa yu'azzimahum wa yu'tiyahum syai'a. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafidhuhu aliman." Sapa orèng sè terro andi' ana' alèm, molja'aghi ulama, hormat ulama, kèng palambâ' ka parjuwanganna ulama. Mon la ngormat ka ulama, lambâ' ka parjuwanganna ulama, tapalang ana'na ghu'-lagghu' ta' alèm, ghu'-lagghu' kompoyya pagghun alèm. Sedekah, jhâ' ta' osa amin, sedekah. Sampèyan makè tong ngoca' amin, mon asedekah, alèm ghu'-lagghu' ana'. Kèng kabânnya'an mangkèn, maaf, maaf, ghi? Maaf. Ghulâ nèka cerita terakhir, pas toronna. Malem lagi, malem. Iyâ. Lu dah. È Kedungdung Modung nè. Kan bâdâ pondok pesantren Miftahul Ulum Al Islami, Kè Ilyas khotib kan. Kan èngghi kan? Ah, bâ'na Kè Khotib. Kè Khotib nèka dhimèn, jhâ' pon, ngajhi ka Syekhona Kholil Bhângkalan. Lah, è bâktona ngajhi Qur'an ka Syekhona Kholil kènto, polana hatam Fatihah, yulangna polè, Bu, tako' ta' ngartè. Fatihah. Bukan waladhdallin rowa, ghun. Amin. Bânnè 30 juz rèya. Fatihah. Polana hatam Fatihah, sampè' waladhdallin amin. Abâ'na Kè Khotib ka'dinto jhâ' pon mabâdâ syukuran nyambelli sapè sacokop orèng sadhisa. Ma' ta' barokah mon lambâ'. Jhâ' mangkèn 30 juz adâ' embi' nyettor. Èpamorok malolo kèyaèna. Sala santrè lambâ' bân santrè mangkèn ta' padâ. Mon santrè lambâ' napa? Ghi' ta' maghrib, santrèna dâpa' la. Anu napa? Ngèssè'è jeddhingnga kèyaèna. Sapowan ya dâlem. Betul? Dhâddhi berarti kèyaèna èdântè'è santrèna. Mon mangkèn beda, terbalik. Apa? Kèyaèna dântè' santrèna. Nga'-lèngan dimma na'-kana' ma' ta' dâteng, yâ. Dâteng bânnè nyambi Qur'an. Bânnè Qur'an malolo sè sambi. Pentol. Sempol. Èbâddhâi plastik. Colon la, obu la bânnya' mèra-mèra. Ai, pentol san la tadâ', alhamdulillah. Plastik èbuwâng. Sapa sè asapowan? Yâ kèyaèna rè. Soro barokah. Wali santrèna ghu acabi sapa, jhâ' dâ'. Adâ'. Waduh, ta' tao sè tor-mator. Èpangajhi ka mosolla, ghu èpassra'aghi, la temmo nyo'bul, nyo'bul, nyo'bul. La anan sapa? Aduh. Kèyaèna padâ, Bu. Sapa kakè, Cong? Anan Bu Nidin nèko. Apa, Na'? Ngajhi, kok. Kemmepan. Tao, kok. Lesso. Lesso. Soro alim dâ' remma nanjâ' kan ya. Maaf, maaf, Pak, maaf, Pak. Jhâ' peggel-peggel, Pak. Mon peggel jhâ' ngonjhâng polè. Embiyan dhâng-kadhâng paharghâ'ân mano'en, ro. Wuh, mon bu-abun mano'en sè bâdâ, ya Allah. Pahanan ngoca', "Pak, ha?" Mangkana ka madrasah bâlâ, kan mangkat. "Attas dimma, Pak?" "Sapa sè asakola?" Ta' topa' jhâ' repot. Padahal repot ka mano'en, jâ. Lah, bapa' sè ngarè, ya, rè, maaf, maaf. Dâri lebur ka mano' sampè' ghighir ka ollèna mano'. Sampèyan ma' ngoca', "Bagaimana pendidikan saat ini?" Lè, jhâ' nyala'aghi pendidikan, jhâ' nyala'aghi sistem, jhâ' nyala'aghi kurikulum, jhâ' nyala'aghi praktisi. Tapè sè pèkkèr napa? Tanggung jawab kita sebagai orang tua mana? Udah lah, èsep. Para sobung. Pak, Bu, pottrana sampèyan sè èpatoro' ka Madhurâ, ghuru. Sè èpatoro' ka embana. Itu bukan hanya butuh materi, butuh perhatian, telponan. Dâ' remma, Cong, kelas bârâmpa la, Cong? Tanya'aghi. Ta' ngèdhing kabhâr, ghi, bahwa perhatian itu kadang memang lebih tinggi nilainya daripada pemberian. Bukan èngghi. Perhatian itu lebih tinggi nilainya daripada pemberian. Buktinya apa? Kata cinta itu sering dikalahkan oleh orang yang selalu ada. Bâri' polè la. Ghi' buru la para' sobbhu. Anapa? Ana'na sampèyan ma' lebih dekat ke ibu. Arowa, arowa, arowa. Karena ibu itu selalu ada. Betul? Selalu ada. Bâdâ ponapa selalu ada. Mangkana sampèyan andi' ana', andi' manto, soghi mèskèn, jhâ' dâ'-bidâ'âghi. Enjâ' ongghuwân rèya. Sè mèskèn ro selalu ada. Ya, jhâ' ta' andi' kalakowan. Ghulâ mon matè bân sampèyan, ghuru sè nal kènè'. Allah, deh. Selalu ada. Mon sè soghi, ghuru ghi' ta' dhuli molè, jhâ' ta' nemmo tiket. Dhâddhi torè la padâ bâdâ manfaatta kabbhi. Ta' osa ca'-koca'. Sè soghi ya sè abiaya'ana, sè mèskèn selalu ada, dâ' iyâ. Saya kira ini yang bisa saya sampaikan. Pon, ghi, 11.30 lagi. Arè bânnè pangajiân tahajjud mon èterrossaghi. La, la, la. Hah? Apa ta' napa iki? Terus, terrossaghi. Ya repot jhâ' lè sè andi' Sampang sè non. Engko' konjhângan ka Sampang la ruwet ya. Jhâ' sakèng neng Mekkasana labân ghulâ. On, ya mara ètambâna tongaghi. Kor jhâ' mènta terro ambu binè'an rèya sè cè' sara. Wah. Para rabu. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, haul enga' nèka, torè jhâ' ka sembilan tok, bisa 10, 11, mon parlo beratus-ratus kaulâ lagghu'. Kor sènga', sanga'. Event-event besar itu tolong jangan sampai ada kata saya, tapi harus melebur dalam kata kami. Buru, nèka ajhâlân terros. Mon saya, berapa bahaya. Aro mon bânnè engko'. Lekkas rosak deh. Lekkas rosak. Ella paèlang saya jadilah. Melebur dalam kami. Jadi sukses, sukses bersama. Budhu, budhu bersama. Lerres kan? Saya nè paèlang. Mon bânnè engko'. Imon ta' engko'. Ta' bisa, tan. Torè kadhibi'. Nganu terop la kadhibi'. Apidato la pidato dhibi'. Ndak bisa. Kami sè apidato, apidato. Sè abiayaè, abiayaè. Sè tokang anon terop, anon terop. Sebagian tokang mi maremmi, mangkè ta' nyombang, bagus. Mayu, mayu nyombang, mayu. Mangkè la ta' noro' nyombang, kompak kènè' nyaman. Bagus kènè'. Lah, mon nga' nèka, insyaallah. Bisa 10, 20, 30, ke 30, ke 40, ke 100, ghu lagghu. Terus begitu. Kita tidak ada, anak kita. Kaulâ mangkèn nèka usul, maaf, ghi, ka Nahdlatul Ulama, sudahlah, sudahi pertentangan, perdebatan, sè lo' kasokan tahlil, kasokan tahlil, sudahlah. Jhâ' rèng sè ta' endâ', ya pagghun ta' endâ'. Sè endâ' pagghun endâ'. Sè saè dâ' remma. Ini loh, anak-anak kecil dilibatkan dalam kegiatan ini. Kenapa? Mindset mereka itu merekam. Di otak mereka itu direkam. Oh, nga' rèya ya kegiatan. Rè ghu lagghu kita meninggal, mereka langsung melanjutkan. Ta' tao ka dalil, ya. Lu sampèyan amolod, ghu tao ka dalil. Tapè bilâ la molodan, la bâ' rajâ. Pas coba soro ambu, mon ta' penting. Ta' tao ka dalil, ndak butuh dalil, ndak butuh dalil. Sè penting la yakin, sudahlah selesai. Kok mon yakin, kok ghâghâ. Orèng lambâ' ta' patè alèm. Orèng lambâ' ta' patè alèm. Kèng yakinna bungkol, kan di-mandi. Mon samangkèn èberri' ca'-bâca'an, jhâ' pas èangghep jhâmo bâ'na kana'. Nah, remma, rèng jhâmo sèttong. Jhâmo nè mon terro pajuwâ, sè ajhuwâl kodhu sesuai bân sè èjhuwâl. Tong. Dua, kodhu tao ka khasiat. Tello', bâdâ testimoni. Mon sè ajhuwâl jhâmo lempo, sè ajhuwâl koros, dâ' emma. Coba, sales skincare, pas celleng molo, sapa sè mellèya? Betul, kan? Lah, èangghep nga' nèka mangkèn mal-amalan. Coba, mon lambâ' para rabu, bilâ la bâdâ kèyaè aberri' ca'-bâca'an, mantep, pas. Makè la ta' tao ka khasiat la èbâca. Nu jhâ' lambâ' du'an akiko dhâddhi du'an kèkèt. Sala maca. Akiko rowa èbâca akèkèt. Mennang tok. Panggil bân kèya. Lu, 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 lu. Maka kèya kèkèt mennang tok lè dimma duwâ. Wah, sampèyan kèyaè kok. Bâh, è dimma kok toman aduwâi du'an kèkèt? Bâh, bâdâ tolèsanna sampèyan ghi' è roma. Panèka du'aul aqiqah. Arowa èbâca du'aul akèkèt. Bukan yakin. Bâh, sampèyan ghi' mondhuk lambâ', "Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi, wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi." Betul kan? Pemuda itu tèngghi ta' tèngghina derajat apa can kayakinanna. Mon ta' yakin, ta' kèra mandhi. Cerita nyata nèng kènèng Wekasan. Bâdâ kèyaè lo' toman adhukonin. Paèn tarè orèng pasèsèr. Wis mamator kèyaè. Apa? Napa, mbiyan? Abdhina ghâdhuwân parao, ta' toman ollè jhuko' kèyaè kok. Nyo'ona tolong, ya, nyo'on jimat. Posang kèyaè. Jimat apa? Pas maghi kombang wang-guwang, ro. Pa' èpacèntar dâri po-sapo lèntè. Bhunten, ongghuwân nèka. Posentot, das. Sabâ' bânnè. Pa' èberri' lakban, lakban. Ah, ngoca'. Embiyan yakin ka ghulâ. Mon ta' yakin ajâ bisa kèyaè. Lah, bhender. Nèka jimat dhi ghulâ, ghi. Kèng mon jimatta kèyaè laèn, mon èkèbâ abhâjâng, jhân mandhi. Mon dhi ghulâ bhâtal makè bhâjângnga. Iyâ kan bhâtang rèya. Jhâ' wang-guwang matè. Bukan èngghi. Mon nèng kèyaè laèn èkèbâ ka WC nèkanè hajat, buru haddhâmma. Mon dhi bulâ makè 3 arè ta' napa. Yakin, Pak, ma' nè-bânnèyan jimat. Èkè, bhunten èsto, èsto nèka. Kèng la sobung omor kèyaèna, Bu. Lah nèka para rabu, nèka molè. Ollè. Allah, ollè 20 arè, abâli polè. Nyambi kanca cè' bânnya'na. Buru kèyaèna nèka. Tako' èsangghu jimatta èbukka'. Bi' nyaè, bâ' adhebbhi ra, kowa. Adhebbhi ra, bu tako', ko' tako' èbukka' rowa, kowa. Ma' nyambi kanca dâ' iyâ jârèya. Abâ sèra onèng ra kèng ghânèka mandhi. Enjâ' ongghuwân iyâ, kowa. Pèca' pas dâteng. Napa embiyan sambi ketar-ketir, pon? Sakalangkong, kèyaè, kowa. Sakalangkong. Bâ' dâ' remma, kowa. Ollè jimat dâri ajunan, kok jhâ' ollè jhuko' bânnya', kèyaè. Paroko, kèyaè. Alhamdulillah, ma' mandhi ongghu, Pak. Ma' nyambi kancana apa nèka? Pas aja padâ, Bu, sè laèn. Nyo'ona sè padâ, Kèyaè. Posang Kèyaè, Pak. È dimma nemmo wang-guwang polè. Dhâddhi, ya, bhunten ta' co-ngoco èsto bâdâ. Dhâddhi kaulâ ta' bhâi-ghâbâi ongghuwân. Kèng tako' sè nyebbhut nyaman polana rè pagghun maso' YouTube, ya. Ètokol kaulâ polana ghi' la-bhâlâ. Moy kobolo, mon tako' wae kowar. Wah. Mangkana, ayo, para rabu. Lah, dhân ngodâ dhân mangkèn nèka para rabu korang yakin, mon duwâna dhâ-padâ nè. Padâ. Ma' mon lambâ' è masa penjajahan. Wah, Jong, Bâlândhâ bâdâ è dissa, Jong. Mangkat, Jong. Berangkat, Jong. Sè ngajhâk mundur. Mundur selangkah. Kafir. Lho, tako' kafir, ta' mundur sakalè. Ètèmbhâk è dhâr-jendhâr ta' napa. Gara-gara yakin. Dumun Kè As'ad, Kè As'ad, pon. È Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo. Ketika agresi militer berapa ke berapa itu, ètoronè bom, nyan. Di anu, pas ètoding bân Kè As'ad. Samangka, èkoca'. Dhâddhi samangka. Coba empèyan mangkèn ngala' mercon lètè', ro. Pas ka roko', pas solat, pas ngoca' empèyan. Roko' èko mon ta' ngalto mangkèn ghi. Yakin. Korang, ya? Iyâ, jhâreng mangkèn nèka èberri' ca'-bâca'an, pas kèyaè noma. Ya, rè. Berangkat lè, ya, ka Bandung. Èngghi, Kèyaè. Ya, ya, ya. Arè du'a lancar rejekkè, rè. Kèyaè ta' andi'. Ta' èbâca ro jhâ' bân na'-kana'. Ma' polo rè bâgi engko' ma' ta' èbâca dhibi' bi' kèyaè ko'. La coba, nga' nèka mangkèn na'-kana'. Ma' lesso ko'. Lesso na'-kana' mangkèn nèko. Kan bâjâna mantep, èngghi, Kèyaè, ngèstowaghi, Kèyaè, èbâca'a, Kèyaè. Lah iyâ, husnudzon, Kèyaè ro ta' kèng ta' endâ' ka dhunnya. Kan begitu kalau dulu. Mangkèn jhâreng suudzon èpakadhâm. Rèpot andi' santrè mangkèn. Dâri cerdas samangkèn santrè coba lho. Perintah kiai itu masih ditafsir lho, Pak. Disyarahi. Sè ngajhâk ka bârâ', èkomon lambâ', neng-neng la. Mon mangkèn, sè ngajhâk ka bârâ', pas ngoca', "Bâdâ apa è bârâ', yâ?" Coba mangkèn kèyaè kanto pas adhâbu. Èpaos è adâ'na roma ro jhâ' kakan kana', aro tang andi' rowa. Kecuali ghâgghâr, aro kala, abâi ondhu bi' na'-kana'. San la ghâgghâr pas ngoca', "Eh, la ghâgghâr." Apa? Paya na'-kana'. Oh, can dâremma, can. Buat apa bicara proses? Kan yang penting menikmati hasil. Lesso. Dan ini hati-hati mangkèn. Ayo du'aaghi pottra sampèyan. Dan ta' cè' meller para. Lesso, lè ta' enga' jhâi langkong. Datang tanpa diundang. Kita èrasane la temmo bâdânan. Kita ètolè la èlang pon. Jhâ' dâ' emma tang ana' ro. Mangkèn nèka. Lah nèka pong-pong bânnya' dhâng-ngodâna nèka hadir. Sampèyan dhâddhi rèng molja paraddhu ka Allah. Dhâddhi pejabat paraddhu ka Allah, dhâddhi kèyaè paraddhu ka Allah, dhâddhi dhâghâng paraddhu ka Allah, dhâr paraddhu ka Allah kabbhi. Barokana haul mangkèn nèka, molaè nyambhung rohani sè attas ka bâbâ molaè nyambhung terros. Sampèyan mon nyambhung, insyaallah barokah. Padâ bân ghuru, kan ghuru, ghuru, ghuru. Sèra, dèsel. Kan ghuru. Ghuru. Kèng san la tèra', mè' pas bâdâ sè enga' ka dèsel. Mara. Sampèyan ghulâ kèng polana bânta dèsel, pas enga' ka dèsel. Ghuru sanèka. Adu'aaghi santrè modhol. San sukses, mè' pas bâdâ ghuruna. Coba, bah, matè lampuna, mon ta' èlonca'è dèsel lu, yâ. Sambi-nyambi lampu santolo karubiyan, bah, ngoca', "Oh, jhâ' dèsel cèna." Coba, bah, morèdda meller, mellèng talèbât, tarèng ghuruna sè ècapo'. Begitu. Aro, nèser ka dèsel. Èdina kadhibi'. La monyè. Rèng towa kan nganèka selalu berada di balik layar, betul? Empèyan ghun onèng ka Sunan Ampel, ka abâ'na Sunan Ampel bânnya' ta' onèng. Èbât-lèbât ghun, è Tuban ghun. Asmoro Kondi. Betul? Èbât-lèbât, empèyan ghun onèng ka Sunan Ampel, ka embâ'na Sunan Ampel ta' onèng empèyan. Èbât-lèbât, padahal ta' tao. Sèra, Jumadil Kubra ghun. È Mojoagung. Lah, nèka mon rèng seppo. Empèyan onèng ka Syekhona Kholil Bhângkalan, onèng. Kèng bâ' pernah empèyan dâpa' ka astana abâ'na Syekhona Kè Abdul Latif? Ta' dâpa'. Itu berada di balik layar terros. Nèka mon rèng seppo. Bilâ ana'na ka'dinto rajâ, molja, ampon puas, ampon. Ta' osa sebbhut nyamana. Tapè mènabi ana'na molja, ghulâ bân sampèyan nalèkana sobung omor ghu'-lagghu'. Ta' osa soro bhunten, ghânjhârân èkèrèm, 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 èkèrèm. Bâdâ malaèkat jâ pon komplain ka malaèkat sèttongnga, "Ma' èambuwâghi jârèya èsèksa. Èsèksa dâ' remma jâ' wa ana'na ngajhi Qur'an." Ah, itulah. Sakalangkong, lampu lah. Ya. Kok bukan laki-laki murahan. Dhâr ghi' tapangghiyâ polè. Dhâr ghi' padâ lanjhâng omor. Kèng ghulâ minta tolong, ayo kita Fatihah sakalèyan, ghi. Sampang nèka malar moghâ dhâddhiyâ tempat sè baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Gemma ripah loh jinawi. Bân malar moghâ Sampang nèka ollèya pangaporana Allah, èpasalamet, èlindhungi sareng Allah. Bân malar moghâ masyarakatta èparèngè nyaman, aman, bân èparèngana tennang sadhâjâna. Bi hurmatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ghi' bhuru secara khusus, mangkèn secara umum, sadhâjâ Madhurâ bân Indonesia malar moghâ terrosa aman, èjhâuwâghi dhâri panyakèt, wabah-wabah sè bâdâ malar moghâ dhâr dhuli èangka' bân Allah, bân kaulâ ajunan malar moghâ rejekkèna barokah, na' potona barokah, kalakowanna barokah, bân malar moghâ ghi' parèngana lanjhâng omor. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin, salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadikas salihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa afihim wa la tadurrahum, waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum, waj'alna wa iyyahum imaman lil muttaqin wa qurrata a'yunin fi umuril ilmi wad dunya wad din, wakhtimna wa iyyahum bi khatimatis sa'adati wal husna ya rabbal alamin. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, la tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyan aw mahruman aw matruda. Allahumma taqabbal jami'a ma qara'na wa ma talawnahu wa ma tasaddaqna wa ma amilna minal a'malis salihat fi hadhihi sa'ah hadiyatan wasilah ila hadrati habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila jami'i abaina wa ummahatina wa ajdatina wa jaddatina wa a'mamina wa ammatina wa akhwalina wa khalatina wa aqaribina wa masyayikhina wa muallimina fid din. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa wassi' madkhalahum wa naqqihim min khatayahum kama yunaqqas thawbul abyadu minad danas. Allahumma a'li darajatihim fil jannah. Allahumma a'li darajatihim fil jannah. Allahumma a'li darajatihim fil jannah. Allahumma rzuqna husnal khatimah. Allahumma rzuqna husnal khatimah. Waj'al akhira kalamina inda intihai ajalina qaula la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong dâ' Al-Mukarram Kiai Haji Mustadnan sè ampon aparèng ceramah agama, moghâ manfaat dâ' kaulâ sadhâjâ. Dhâri bhâdhân kaulâ selaku penata acara, manabi bâdâ hal-hal sè korang parjhughâ, nyo'on ma'af sè tadâ' bâtessa. Wa akhiran, ihdinas siratal mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu.